Hola, soy Jorge Cuadros, director del laboratorio de la Clínica FIM Madrid, doctor en Ciencias Biológicas y máster en Hipnosis Clínica. Bienvenidos a FIM Madrid Hipnosis, el podcast de hipnología de FIM Madrid. Hoy quiero hablaros de un tema que os puede resultar curioso, sorprendente quizás, para la gente que no esté muy relacionada con el mundo de la hipnosis. Quiero hablaros de una aplicación directa de una terapia con hipnosis, que es el bruxismo. La gente que sufra de esta molestia sabe a lo que me refiero. El bruxismo es esta circunstancia en la cual, mientras dormimos, apretamos las mandíbulas, apretamos los dientes y suele resultar muy molesto porque aparte de el fastidio muscular, digamos, de haber estado durmiendo sin percatarnos de ello, pero durmiendo, apretando las mandíbulas, provoca una molestia muscular importante. Pero además, el hecho de apretar los dientes puede llegar a provocar un daño en los dientes. Con lo cual, ocurre que en muchos casos el odontólogo que ve a un paciente que padece de bruxismo tiene que mandarle una férula de descarga, tiene que dormir con un aparato en la boca que evite esa presión de las mandíbulas, que realmente evite el daño en los dientes por la presión. Realmente esta férula no cura el problema en absoluto. Lo único que hace es evitar el daño en los dientes. Por lo tanto, resulta, os lo cuento porque es así, lo he visto en primera persona, que la hipnosis tiene unos resultados espectaculares en el caso de bruxismo. Si bien es cierto, es probable que no todas las personas que tengan bruxismo puedan hacer uso de la hipnosis para resolver su problema, sí es probable que un gran porcentaje de los pacientes con bruxismo puedan recurrir a esta terapia con hipnosis para resolver su problema. Realmente el enfoque es muy sencillo. No voy a describirlo porque realmente esto tendría que estar en manos de un profesional, un psicólogo experto en hipnosis, por ejemplo, ¿no? Yo os recomendaría que si tenéis este problema de bruxismo, recurrierais a un psicólogo experto en hipnosis que seguramente os aconsejaría fácilmente, porque es únicamente una terapia de relajación específica, orientada para este problema de apretar las mandíbulas mientras uno duerme sin percatarse de ello, una terapia de relajación que lo que hace es justamente eliminar esa tensión muscular en las mandíbulas mientras dormimos. Y ya os lo digo, lo he visto en primera persona, el resultado puede ser espectacular, al punto de simplemente desaparecer el síntoma, desaparecer ese problema de apretar las mandíbulas, apretar los dientes mientras dormimos. Yo de verdad os aconsejaría, si a algunos de los oyentes tiene este problema, buscar un psicólogo clínico, experto en hipnosis clínica, que sin duda os aconsejará adecuadamente. Pues muchas gracias por vuestra atención y recordad que podéis contactar conmigo a través de Twitter, @cuadrosjorge, o a través de nuestra página web www.fimmadrid.es.